disculpen el desorden. Se está quedando el siroco, el ventilador de mi unidad, y estuve checando cuál era el dañado, y noté que estuve checando y en lo que chequé decía que era el F4P. Aquí dice CAP HVAC blower motor. Ese es si se queda el ventilador funcionando, de todos estos, mero es el que desconecté, por si le sirve. F4P. Aquí está no se alcanza a ver muy bien la resolución, pero F4P, y acá arriba está, aquí mero, F4P, para que no se quede directo, por si le sirve. Gracias.